Já, þannig að ég ætla að kynna fyrir ykkur verkefnið Ungt umhverfisfréttafólk sem tiltölulega nýtt verkefni hjá okkur hjá Landvernd. Þetta systurverkefni Skóla á grænni grein, rekið af sömu samtökum og ég ætla bara að byrja á þessu hérna. Þetta svolítið svakalegt. Þegar við opnum miðla, þá blasir oft við ekkert sérstaklega jákvæð og falleg mynd af heiminum og svolítið mikil hætta á að kannski, fólk almennt og ekki síst nemendur bara að þeim fallist hendur og bara veit ekki hvað þeir að gera og finnst allt ómögulegt. Og loftslagskvíði vaxandi vandamál í heiminum í dag og svona framtíðarkvíði þar sem að nemendur einhvern veginn finn ekki út úr bara lífinu út af því að framtíðin ekkert sérstaklega björt. Það alltaf verið að tala að loftslagsbreytingar eftir að tortíma heiminum og eitthvað slíkt. Og auðvelt að fallast hendur og finnast maður ekki geta gert neitt. En við hjá Landvernd og Skólum á grænni grein, við svona áttum okkur á þessum vanda og þessi verkefni til þess fallin að vera mótsvar við slíku. Það að segja að valdefla ungt fólk til þess að hafa áhrif í umhverfismál. Og ungt umhverfisfréttafólk einmitt mjög vel til þess fallið að valdefla ungmenni. Og þetta sem sagt alþjóðlegt verkefni fyrir 11 til 25 ára nemendur sem vilja miðla umhverfismálum. Og nemendur kynna sér umhverfismál með gagnrýnum hætti og miðla upplýsingum til almennings. Þetta rekið af sömu samtökum og Skólar á grænni grein eða Grænfáninn sem að heita Foundation for Environmental Education. Þið sjáið hérna bláa merkið, þetta sem sagt merki samtakanna. Og þau eru sem sagt í 70 löndum allan heim, þessi samtök með nokkur ólík verkefni. Og Skólar á grænni grein og Ungt umhverfisfréttafólk eru 2 af þessum menntaverkefnum sem að þau reka. Á heimsvísu eru 42 lönd þátttakendur í ungu umhverfisfréttafólki og 275.000 nemendur. Og þetta sem sagt merki ungs umhverfisfréttafólks hérna. Og ef þið hafið áhuga að kynna ykkur þetta alþjóðlega, þá þetta vefsíða verkefnisins alþjóðlega. Þannig að hér getið þið fundið alls konar upplýsingar um verkefni. Verkefnisstjóri verkefnisins hjá Landvernd heitir Vigdís Fríða Þorvaldsdóttir. Hún í fæðingarorlofi núna, eignaðist stúlku 1. janúar, ekki fyrsta barn ársins samt. Og Sigurlaug Arnardóttir að leysa hana af sem verkefnisstjóri fram í ágúst 2021 á þetta vera, stendur 2020, þarf að læra þetta. En ég bara að leysa Sigurlaugu af að kynna þetta verkefni því að hún að kynna lífbreytileika verkefni, þannig að þess vegna tók ég þetta af mér að þessu sinni. En það eru sem sagt þær 2 sem að sjá þetta. Verkefnið var prufukeypt í fyrra, sem sagt veturinn 2019 til 2020 í framhaldsskólum. Og það voru samtals 11 framhaldsskólar sem að skráðu sig í verkefnið þann vetur. Þannig að núna erum við með 11 framhaldsskóla í verkefninu. Og nú erum við að prufukeyra það í grunnskólum. Það eru 5 grunnskólar sem að taka þátt í þeirri prufukeyrslu. En það geta allir verið með, þannig ef ykkar skólar hafa áhuga, þá ekkert því til fyrirstöðu að skrá sig og heyra í Sigurlaugu með að taka þátt. Og þetta gengur þannig fyrir sig að það best að panta fyrst kynningu hjá okkur, fá svona aðeins nánari upplýsingar þetta og væri fínt að á þá kynningu myndu mæta áhugasami kennarar sem hefðu áhuga að taka þetta fyrir. Og á þeirri kynningu eða í framhaldinu hægt að finna hvar verkefni passar inn í. Sumir að keyra þetta í nokkrum námsgreinum, samþætta námsgreinar. Sumir hafa þetta í smiðju
og í sumum skólum er þetta bara eitt verkefni í einni námsgrein, en það er mjög mismunandi og þetta er mjög þverfaglegt, þannig að það er hægt að vinna þetta á afar marga ólíka vegu, þannig að það er í rauninni bara skólans að finna út hvað hentar best. Og nemendur vinna verkefnin undir handleiðslu kennara og best er að horfa í áhuga og styrkleika hvers nemenda, þannig að nemandi velur sér viðfangsefni til að fjalla og miðlunarleið, það er að segja hvernig hann ætlar að miðla því. Og það eru alls konar verkefni sem koma inn, nemendur sem eru góðir til dæmis í að gera myndbönd, þeir geta gert myndbönd ég veit ekki, eitthvað áhugamál og tengt það við umhverfismál. Nemendur sem eru betri í að, ég veit ekki, taka ljósmyndir eða skrifa, þeir geta gert þetta með öðrum hætti, þannig að það er best að horfa bara í styrkleika hvers og eins með hvaða hætti verkefnin eru unnin og eins áhuga til þess að finna verkefni til þess að þema fyrir verkefni. Og síðan er keppni á hverju vori, þannig að skólar sem hafa unnið að þessu yfir veturinn, þeir geta sent verkefni nemendana í keppni. Það er sem sagt bæði innlend keppni, þar sem að skólar hér á landi keppa sín á milli, en svo er líka alþjóðleg keppni og þau verkefni sem komast í úrslit í innlendu keppninni, þau hafa kost á að fara í alþjóðlegu keppnina. Og í ár stendur til að tengja þessa keppni við varðliða umhverfisins. Þannig að það er hægt að senda inn verkefni úr ungu umhverfisréttafólki inn í varðliða keppnina. En það er ekki búið að skilgreina nákvæmlega með hvaða hætti þetta verður gert, hvort þetta verði sér flokkur undir varðliðunum eða hvernig það verður, en það kemur nánar í ljós á næstu vikum. Og skilafrestur er til 27. mars, þannig að ef þið eigið verkefni sem myndu falla undir þetta, þá er hægt að skila inn. Já, og það eru vegleg verðlaun í boði í innlendu keppninni. Peningaverðlaun í fyrra var rafhlaupahjól í fyrstu verðlaun. Þannig að það er ýmislegt til mikils að vinna fyrir nemendur, smá gulrót. Já, og hérna er svona sýnd aðferðafræðin að nemendur spyrja sig sem sagt hvaða málefni vil ég fjalla hvaða afurð ætla ég að skapa og hvernig ætla ég að koma afurðinni á framfæri. Og þessi hringur er svona skrefin 4, má segja, í ungu umhverfisréttafólki, svo sambarlegt við skrefin 7 í skólum og grænni grein, nema töluvert svona minna í sniðum. Þannig að fyrsta skrefið er þá könnun, að gera könnun á viðfangsefninu, komast að einhverju niðurstöðu, búa sér til afurð og miðla svo afurðinni. Og ástæðan fyrir því að það er svona mikil áhersla á miðlun er að við viljum að verkefnin séu sýnileg. Þannig að ef það er búið að gera eitthvað fallegt og flott og áhrifaríkt verkefni, að það sé aðgengilegt einhvers staðar, sé ekki bara í einhverju tölvu þar sem enginn getur séð og þetta hefur ekki áhrif á neitt, að reyna að koma því á framfæri. Já, þessi mynd er nú ansi léleg, en við leggjum sérst áherslu á að tengja heimsmarkmiðin við verkefnin, þannig að nemendur sýni með hvaða hætti þetta tengist heimsmarkmiðunum og það er líka krafa það hjá alþjóðlegu samtökum að tengja þetta við heimsmarkmiðin með einhverjum hætti. Ég gleymdi að segja að þið megið að sjálfsögðu alltaf grípa inn í og spyrja, það er í boði. Hafið þetta svolítið afslappað hjá okkur. Eru einhverjar spurningar á þessu stigi málsins? Nei. Já, síðan hafa alls konar verkefni borist í keppnina. Þetta vídeó mengun með miðlun er fyrsta sætið í fyrra árið 2020. Ég ætlaði að reyna að sýna ykkur brot af þessu myndbandi en mér gefst ekki tími til þess af því okkur verður hent út klukkan 14:00. Þannig að ég þori ekki að taka áhættuna.
En þetta hrikalega flott myndband og það aðgengilegt á vefsíðu ungs umhverfisréttafólks sem sagt á heimasíðu Landverndar. Og þetta var fyrsta sætið hjá okkur sem sagt í innlendu keppninni og það fór út og þeir urðu líka í fyrsta sæti í alþjóðlegu keppninni í flokki myndbanda. Það eru sem sagt nokkrir flokkar í alþjóðlegu keppninni og einn flokkurinn myndbönd og þetta myndband var í fyrsta sæti. Það var á íslensku og var svolítið langt en þeir þurftu að laga það af erlendu keppninni. Mér minnir að hámarkslengd þar séu 3 mínútur og það þarf náttúrulega að vera á ensku. Þannig að þeir bara þýddu og styttu og sendu þetta út og urðu í fyrsta sæti. Hérna annað sæti árið 2020, ljósmynd sem heitir Til hamingju mannkyn og það var nemandi í Fjölbrautaskólanum við Ármúla sem gerði þessa mynd. Hún aðgengileg í Norræna húsinu. Norræna húsið keypti myndina eftir keppnina en sem sagt verðlaunaafhendingin fór fram í Norræna húsinu og þau voru afar svona liðleg í tengslum við þetta allt saman og keyptu þessa mynd þannig að hún aðgengileg þar. Og það líka ánægjulegt að segja frá því að þessi mynd fékk alþjóðleg heiðursverðlaun. Fór sem sagt líka út í keppnina og vann til heiðursverðlauna í flokki ljósmynda. Og þriðja sætið í fyrra var Instagram síða sem heitir Hellisboðarnir og þau gerðu sem sagt Instagram síðu jöklaskoðun. Þetta Fjölbrautaskólinn í Austur-Skaftafellssýslu sem sendi Instagram síðuna. En hún hlaut ekki alþjóðleg verðlaun hins vegar en var í þriðja sæti í innlendu keppninni. Og hérna bara klippa af vefsíðun okkar. Við setjum öll verkefni sem berast inn á vefsíðu ungs umhverfisréttafólks og þar hægt að sjá ennþá fleiri verkefni sem hafa borist í keppninu. Til dæmis voru nokkrar heimasíður sem fjalla fatasóun sem komist í úrslit í fyrra. Og þetta hlaðvarp sem verslunarskólinn gerði. Og margt fleira, þannig að það eru alls konar verkefni sem berast og það í rauninni bara hugmyndaflugið sem setur nemendum skorður þegar kemur að verkefnum í þessa keppni. Mig langar bara að spyrja til þess að fá smá gagnvirkni í þetta hjá okkur. Hafa ykkar nemendur unnið einhver verkefni sem gætu flokkast sem verkefni í þetta umhverfisréttafólk? Einhver svona miðlunarverkefni sem snúa að umhverfismál? Ég man ekki eftir neinu svona í bili en við í 6. bekk erum að æfa krakkana svolítið í svona skapandi skilum. Nú erum við að fjalla Norðurlöndin og þá erum við að hvetja til þess að prófa alls konar leiðir þannig að það getur verið góður undanfari fyrir svona. Einmitt. Eru þið byrjuð á þessu? Veistu hvernig skilin? Já, við erum á 3. landin núna, við erum búin að gera Noreg, Svíþjóð, erum á Finnlandi, Álandseyjum núna og í fyrra þá vorum við með landafræði Íslands og þá gerðum við þetta líka skapandi skil fyrir hvern landshluta. Þannig að smátt og smátt eru verkefni þeirra að verða svona metnaðarfyllri og svona þéttari. Þetta var ótrúlega stutt og lítið fyrst en svo smátt og smátt að sjá hvað hinn að gera, þá vex utan á þetta. Og þetta svona blaðamennska gæti verið bara gott framhald af þessu verkefni. Já, heldur betur. Þá er þetta búið með undirbúningin. Hvaða aldur það segirðu sem í þessu verkefni? 6. bekkur, 11 ára. Já, einmitt. Akkurat. Við höfum hingað til miðað við 8. til 10. en það svo sem ekki því fyrirstöðu að þetta fari eitthvað neðar af því að alþjóðlega má mega sem sagt 11 ára krakkar og eldri taka þátt. Já, ég get alveg séð þetta fyrir mér sem eitthvað verkefni í 7. bekk hjá næsta vetur. Já, frábært. Það væri alveg möguleiki, En þið eða hinnar?
Já, það er eiginlega sama hjá mér. Svona, þetta er allavega ekkert í hug sem að við höfum verið að gera, en það er eins hjá okkur. Við höfum verið að vinna mjög mikið með skapandi skil í bara öllum greinum og þannig að það er svona, já, þetta er kannski svona, mér finnst þetta allavega mjög áhugavert að fara að taka eitthvað svona skref. Já. Þau eru mörg hver orðin bara mjög flink og hugmyndarík í þessum skapandi skilum, sko. Einmitt. Það, eins og ég segi, það hefur verið lögð svolítið áhersla á það bara í hinum ýmsu greinum að svona leyfa þeim aðeins að njóta sín, þannig að en þetta vonandi bara kemur. Ég næ að selja einhverjum með þessa hugmynd með mér. Endilega, algjörlega, og ég tala nú ekki ef að nemendur eru orðnir svona sjóaðir í þessu, þá er þetta, þú veist, í rauninni má keyra þetta jafnvel sem bara þemaverkefni. Já, nákvæmlega. Ekki að þau sem sagt, já, aðferðina. Já. Ég ætla bara að segja, ég veit það bara ekki. Ég er ekkert inn í það hvað það er að vera að kenna svona yfirleitt. Ég get eiginlega ekki svarað þessu. Já, ekkert mál. Þið hin sem eru hérna inni, viljið þið taka til máls? Nei. Það er svo sem bara svona svipað hjá mér í Snæfellsbæ, en við höfum verið með svona þemaverkefni á bæði haustun og vorin þar sem við erum að vinna með svona nærumhverfið og erum þá að huga að því að svona, já, landvernd og alls konar. Og svo bara eins og hinum vinna með skapandi skil í alls konar greinum. Já, akkurát. Já. Já, frábært. Já, þannig að það væri ekkert stórt skref svo sem heyrist mér í ykkar skólum að fara yfir í þetta. Nei, svona þannig sé ekki. Bara spennandi. Já, einmitt. Frábært. Já, einmitt, ef að þið viljið taka þátt, þá getið þið haft samband á þetta netfang. Það er Silla Sigurlaug sem að svarar á þessu netfangi, umhverfisfréttafólk@landan.is. Og það er eins og ég segi í boði, og ef það er einhver verkefni sem að myndi falla undir þetta sem þið vinnið núna, þá getið þið skilað fyrir 27. mars í innlendukeppnina. Þannig að þið þurfið ekki í rauninni að hafa skráð ykkur fyrir einhverju síðan til þess að geta skilað inn verkefnum, heldur getið þið sent inn verkefni fyrir 27. mars ef það er eitthvað sem passar við þetta verkefni. Og inn á vefsíðunni okkar eru nánari upplýsingar, þannig að þið getur bara tékkað á því. Það er landan.is/umhverfisfréttafólk og svo getið þið líka farið inn á alþjóðlegu síðuna til að fá upplýsingar um þetta alþjóðlega. Það er hellingur af verkefnum þar inni sem að lönd út um allt hafa gert, alls konar vídeó og ljósmyndir og greinar og slíkt sem þið getið skoðað. Og svo eru náttúrulega líka verkefni frá okkur inn á íslensku síðunni. En ykkur að segja þá hefur að sjálfsögðu ekkert komið frá grunnskólum ennþá, af því við erum að keyra það í fyrsta skipti núna, þannig að þetta er allt framhaldsskólaverkefni sem eru þarna inni, bara svona, svo það sé á hreinu. Já. Einhverjar spurningar frá ykkur?